Nigeria, I throw away salute. Una dey welcome for Football in Pidgin. After match, talk am how you see am. Manchester United 0 and Newcastle 0. And we get Oga Oke, wey be ogbonge Man U fan. Make come tell us about how you see this game. Oga Oke, today your face no too smile because you dey expect 3 points, but una come go play draw soup with Newcastle. Now, how you see Man U performance for this match? The boys dey play ball. Man U players dey play ball, but you know, when our coach dey pursue the job, we say dey pursue rubbish, dey waste time. But you know today night we see am say you know wetin dey do. So we lack everything for the match because if you watch the game, Man U just dey play ending to ending. If they give Rashford, if they give Sancho, he go pass am give Shaw. Shaw go give Fernandes, Fernandes go give Varane, Varane go carry go Antony. Back again to Antony, like just dey ending to ending. The midfield no just work at all. So we lack everything, and we lack better midfielder wey go fit replace everything. So I will say make the coach go market, make e go spend money. If na only the job go fit solve our problem, make dem buy am. Bring am come for January. Yes, if not, we no fit. No, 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 we no fit. The match go hard, the league go hard Man U to even see top four. If we keep on like this, because only today wey we still no play. The last match wey we play for Europa, before Man U score, Eriksen enter the game. As Eriksen come, Man U come score. Today night, e no play at all, e no dey bench. There was no good attempt. No good attempt to all of say to score. No, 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 no. So today game, Man U no even get four shots on target. Definitely, the midfield don finish without Eriksen. Na wetin I get to talk be that. So, but may I ask you now, for this game now, you think say the coach get the team selection wrongly? Abi wetin, how you see the team selection? The team selection no get am wrongly o. E get am well. Very good team selection. Many people dey say Fred no try, Fred no try. My brother, for game, everybody get their work wey dem dey do. Dem no put Fred to score goal. Dem put Fred to make that marking four. But Fred get more chances to score the goal. Na wetin the coach tell am na e dey play. When you get the ball, return the ball back to the defense. That was what the coach told him. No go score. As soon as you get the ball, return am back to the instruction, and you have to follow instruction as a player. So people wey don play ball before go understand say Fred dey play to instruction, not play to score. Because all the ball wey touch Fred leg, e dey carry go back. And na wetin Mikel do when e dey Chelsea, when e dey Man Nigeria. If you get the ball, return am. You are not there to score goal. Leave the goal for the other people make dem do their work. So na wetin Fred play for the game be that. So I go say the coach do fine selection. Casemiro was to replace Eriksen, but Casemiro no show for the replacement. He only try for that pass wey he give for Rashford for 9 minutes. So I say the coach do well for the selection. Okay. So, okay, now, wetin you think say need to change from Manchester United going forward? Because we know say today now, you like say fans now, as you come watch the match now, you dey disappointed. No be wetin you dey expect you see. But wetin you wan see the team do differently for Manchester United next Premier League match? Our next Premier League match, I go advise the coach to dey bring Sancho come for second half. Unless say Martial no dey, but if Martial dey, make Sancho dey come for second half. Because if you watch Sancho for the first half, Ronaldo even try pass am. If na me, I no go comot Ronaldo. Ronaldo try pass am. Sancho no get any attempt on goal. But when Rashford come, Sancho come dey show small. Rashford come dey see ball dey bring out. Antony, he create more foul pass Sancho. So Sancho no, for that Sancho foul, we no see any foul wey he commit. No player foul am because why? He no dey creative with the ball enough. So I go say when dem bring Sancho come for second half, but we know say okay, anything wey happen may happen. But for first half, I go advise the coach make he no dey play Sancho for starting game. Make he dey bring Rashford because Rashford and Antony, if your winger cannot give you goal, at least let them give you foul. Let them create foul for you. Let them put the defense on tension. If you give three defender yellow card, we get okay. But this one, today match now, no defender get yellow card. So you no expect them to play with fear. They were all confident enough. So I go say make the coach make he dey rest Sancho small. Ronaldo is more better than Sancho for today game. But he make mistake to comot Ronaldo, come go leave Sancho. And that's what this Sancho do for the game. That's just the facts. So, but for this game now, which player now impress you small? When be like, so even though if na draw, if you want say, okay, man, just sorry for one player, give am man of the match. Which player you go fit pinpoint for Man U team? For this game, if we say we give anybody man of the match, if you look the way well, I go even give Fred man of the match. Because Fred, but Fernandes, I no see wetin he do. No pass wey he bring wey be say we come say player miss the goal. He no do anything. Rashford try, but Fernandes, Fred, he don dey work the work before Rashford come. So if you see the game, most of the tackle wey be say we win, Na Fred na get am. The tackle wey Casemiro win, e get yellow card. E come reduce the pressure. The one wey be say Fernandes dey play, yellow card. E come reduce the pressure. But all the one wey Fred play, all the tackle wey win, no yellow card. So despite say e make mistake o, but na him hold the midfield well for my game. I say I give am to Fred. Instead of Eriksen or any other player, I give am to Fred. All right, now, Oga, okay, thank you for your time. Your face show and your shoe shine.